Enw fi di Blodyn Piws. Dwi'n mynd i chwalu sy'n bwys o'r ffwrs i ddew. Ti'n trio ysgol y trens. A trio cael mwy o cawn sy'n tymudr. I ysgol y trens, ti'n gwrdd o'r swyper chwyth. Dwi'n mynd i'r chwyth o swyper ddew yn ddew. A fel arfer bod dwi'n mynd o'r Diolch yn fawr, ta-ta.